Dorsing apu tarlok. Chainong korwa. Milo, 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 milo. Eno, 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 eno. Chokchelo, chokchelo. Hai, hai. Hai, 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 hai. Akthui. Akthui, akthui. Akthui. Akthui, akthui. Go back, go back. Dorsing Ronghang, go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang, go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang hoi hello. Hoi hello, hoi hello. Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hoi hello. Hoi hello, hoi hello. MLA Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Dorsing Ronghang hoi hello. Hoi hello, hoi hello. MLA Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. Lapen pini arnisi adong laso chesong pen Dorsing Ronghang kehai ta itum ladak laso kalili kalanglang ningjedet pen pini hetjong tame BJP atum ahin pen press meet call pu lasi nelitum ahin pen abangke BJP angkang pimhan nelitum pu ingtungte. Sitame pini alanglitum pini dak press meet kangni pulotangte BJP pu angbong ta jasemet pet ke Karbi si non ke angbong kachepangthek apot Laichan Engleng kehai lapen Salabor Bey kehai lapen Sarthe Kramsa kehai alanglitum pen chenglok ari sangho atum pini penang bang pho throk atum pini press meet call lo. Neli hala party pen alanglitum ta Karbi. Hala BJP a-party pen te alang seven aphrang pulote Karbi si aphrang lapusi alanglitum inut pa Karbi. Pini Sarthe Kramsa komatlo pule alangli ta pini Kopili constituency lo pini ta alangli areng ahu kesovek abang pu. Pini party tangka maha jakong party atomon kilung ke pulo ka-acting ma. Achu chikoi phulun pholan, ka-acting ma areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu. Ivi kibu ka drama ma ilitum. Karbi alongle kenang kechit hala ta ka drama ma, ka-acting ma. Karbi atum mekri meklang kachiru nang hala ta ka drama ma. Komat abang pusi pini sandal pen kachesap kakong along kachiru kacharna bare dengkang tung abang dolo. Tame non apor abangke itum pini Karbi atum kangri kangkrang patherong, arong aje patherong, pini party song dhorom kapathe pen pini Karbi atum eklaivet kedo nangji apot pini arjap thekthe. Hala ke itum kechokche kalima. Arnisi hetjong itum kehang kasalang Karbi atum ning isivet kedo thekthe pu. Ethe bak alam jongsi, ilitum kaningje alam jongsi ahokpet alam kali, lapen non Karbi akhei along kacherap dong alam kali pulote itum nang bisar iknoi jongsi isi bak ta chekok ke pulotangte. Pini jutang asong do itum Karbi kapathe. Pini Karbi atum ning isi-et pen, ning klarsap pen jongsi ne inut Karbi pen kachingrum kachatai pulotangte, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Chorolo alanglitum aphan. Hala ta isi kachingrilo. Sitame lasonthot pini Karbi atum katherak nang. Iman apeng kave hala pen anparta pini labangso alongle helo itum echethe abong. Pini echethe abonglo labangso alongle helo ta pini labangso alongle aphan pini rai nangji pu aphan itum komat a-Karbi si pini karjabang do. Karjabang kedo aphan ta pini ingcham puthurong pini komat si kedolang. Karjabang kedo abang aphan ta jongsi komat kachesong abang kedo abang pu aphan ta jongsi pini ani hu kachiri pu jongsi puthurong pini komat labangso akhei pen karjapi abang dolang ke. Mate pini labangso alongri jongsi nangvir chok aphi lapen anparta me labangso Karbi Anglong jongsi akaprek alongri ta Karbi Anglong jongsi long theklang pulote hala abang chok lamchak am chibinoi ilitum aphan. So Karbi Anglong nangvir chok tame itum ya kaprek alongri dolang. Hala dak ta jongsi itum Karbi atum dodam theklang abang dodam unlang pu jongsi halabangso guarantee jongsi pini Dorsing Ronghang kehai Sarthe Kramsa pen pini Team Karbi Anglong atum ya chethan thek punde kachesong pini maning tonkok ilitum. Thedoi ma lapuson alongle. Lapuson alongri long theklang ma ilitum. Halaso apot abangsi pini alanglitum ka-acting ta ka-drama ta pini alanglitum ta kaningje bor-i ke hala pok ajoine. Kangchirlo, halabangso kangchir amat pini tangka la-an araki lo, tangka araki kilut alangtum pangcham et asonsi mandet pini katherak, Karbi atum katherak nang, Karbi atum avi aphik amekri meklang kibu nang apor ta alangli khei isi jan apor ta chijinso thekthe, chelang thekthe. Lapen anparta me alanglitum abang pulo eviction aphan pini klem bom, keklem bomlo ke, chingvai bomlo ke, sub judice lang ke pu. Sub judice pu ke nelitum chinilo. Law and order High Court along a-case ke nelitum ta kaprek kaprek kethedung khedung a-case ta chedan bomlo, nelitum sub judice pu pi aphan ma si pu ma ke chini nelitum ta. Tame nelitum la-an arni kehang kasar lang kopilo. Sub judice pusitame council pen keklem un ason an abang klemnoi. Pini jongsi dak aron ri pen jongsi alangtum eviction notice ta pi-etlo pulotangte alanglitum dak trading license pipo lo ingthanthedet ke. Illegal encroachers pulotangte encroacher pu jongsi putangdet pulotangte pini kosonsi voter list along amen dobomlang. Ingthan pen noi lake council atum lake chepharang un ke. Pini dak longle seize noi, longle ke-seize ta pini biri kangkai pu non ta ko-an angdeng dongle hala ta itum hala abang ta theklonglelang lapen biri kangkai ta koson rokom kangkai pon hala ta itum emek hi pen theklonglelang. To hala abang dengdeng silo. Pini sub judice, rat chari alam, ali aphansi alangtum klem bor-idet pu. Pini labangso angdeng along nelitum kachesong, labangso along keklem abang ke alangtum sub judice, sub judice pu. Tangte hala Uttar Borbil ke hala ke pini ke sub judice kalilo hala ke. Uttar Borbil along abang hala dak ke sub judice kalipinlo tangte pini pi apotsi council atum pen pini hala eviction klem ahedet ko. Hala VGR, PGR abang ke Phelangpi lo. Hala VGR along pilo pi apotlo pini klem haidet ke. Pini dak Phelangpi non nelitum press meet kedo kangni bom adim ta ladak ta dak Dera hem along le dak cheraidet, pini kopi apotlo eviction klem haidet ke. Phelangpi along ladak girls school along le nong akangpi pen chiri ingkoi thomkep do along le pini pi apotsi labangso girls school along le ta pini eviction klem haidet. Pini dak departmental an along le ke-ong kedo pini pi apotlo klem haidet ke. Pini Uttar Borbil along pini VGR along le along hadak ta bang asuri asuri armung haladak kedo pini dak eviction keklem helo piklamlo. Dorsing Ronghang akehai abang ke alangli haladak chulom ke eviction klem bo pu chorolo ning arong lo alangliphan, alangli inut assembly along karjap abang pini hadak le ningje noi the pusitame longle keraiji aphan ke alangli alam se ase chepa dolo abang itum ning thelo. Sitame hala pen anparta me pini hala Uttar Borbil along chu abang ke alangli eviction klempo pusi kaningje, ta non abang Uttar Borbil along alangli abang ke foundation stone abang si hadak kele dam. Hem kaparjap scheme si hadak keron dam thu, hala abang eviction keklemji angthek lo ma. Lasi BJP along keklem atum angton aphan pupe, la inut banghini bat kacheklang rokrak atum ta nanglitum ta Karbi, jong hele nangli aning chir, jong hele nangli pok along nanglitum an kangchir do, nangli somar sumar chehang jo, tangka kangchir, tangka rakhi le do pusitame Karbi aman an ke asapso chekhang tha. Karbi alongle, Karbi avi, Karbi aphik lapen Karbi arahi, lapen nangbang along ta Karbi avi si kedo, Karbi karbak aso vek ke asapso vet an ke Karbi aman abang chepado tha, chekhang tha, lapen kacherai aphan matha tha. Halaso alam itum kaita chesik ding lapen High Power Committee alam hang hanglem pen. High Power Committee ke pini ke High Power Committee kali. Hala ke advisory isi board pusi itum puji. Jongsi High Power Committee pute specific isi decision making authority kedo. Isi special isi a cell aphansi itum puji. Hadak stakeholder atum, senior officials atum, hadak penang an chirklong chirklong atum si pini alanglitum jadang ding ta separate isi independent body bikok aphansi High Power Committee pu itum puji. Pini organization pangrum pak lamai itum High Power Committee pu pune ke itum. Pini organization pangrum penlo pini High Power Committee pen pini kopilo keklem ke. High Power Committee keklem ke lake aphong aphong pong ningje piklo lake okdai akehai Tuliram Ronghang kachepajokji abidi lapen kacheraiji isi abidi chot. Halaso High Power Committee kekoi-iji aphan abidi chot pu abangsi itum kaita pulem det lapen High Power Committee abang ke akedo nangji kenangsot ave. Advisory pini jongsi High Power Committee kedo nangji kenangsot kopilo pini jongsi special cell kali independent body ta selam le pulo tangte pini haladak ke komatlo chari ke pini akehai Tuliram Ronghang si chariji. Halason thakthak pulote pini council along jongsi pini department a cell do-et pulote eviction cell do, secretary do, pen chenglok angton atum jongsi do-et puni department atum cheklem repo. Pini ke nangli High Power Committee along members pekpon kokpo, nang office along loi pak nangli lang un-ongle, office along chejokdun ta un-e, apotsi pini itum High Power Committee along vangno. High Power Committee atum kedam nangji kenang avelo eviction klem ta do alam jutkok pu ladaksi. Halaso apotsi pini council kachari atum ta pini Karbi saise labang ta ning thelo. Council kachari atum pini EM, MLA pen chenglok, SK pen chenglok, Mondol pen chenglok, ARO pen chenglok angton ta pini Karbi saise lo sitame pini ke halabangso Karbi aise pu chipubom tame elongle phelang abang ke bang aphan lok si kachipi. Hala helo ma Karbi kachingri angthek ke. Halaso apotsi chipenrem nangkok, chejong nangkok, Karbi atum kechokche chepakeng nangkok, chikubir nangpo pu ningje nangkok. Halabanglo jasemet pet abang ke. Inut alangli rat aphan parnisi hetlang, rat ahongjai alongsi alangli ningje ponlo. Rat athengno si alangli keningje, kachesong atum reng-angjang kachesong. Lapen kedamtang Diphu along sandal elek pen kachi-i pu, alanglitum kachesong atum ke ingcham pusi pulo. Nelitum ke, netum ta Karbi helo. Itum la-an ke nangpupedet nangji, inut alangli ta arpu kethedung, inut MLA set. Labang alangli ta isi aman chibi nangsi neli matha. Athe alangli la-an ningjejedet, inut Karbi atum aphan kachesong apinpo atum si lason kaningje pulote kosonlo ke. Alangli ingcham pu abang ke lake nelitum pen same pinremlo, alangli lason pupedet nangji pulo. Lapen itum kachesong nang ke aphoi aphoi chesong nang pi pulo, chesong nang ret ke. Nelitum rat atum akemang ta lahelo, dak pen ke Charali mate PGR alongle along pen ke eviction vek nangji pusi nelitum kipu. Sita pini arni eviction ji alam ke ningjeje pini arni ta. Dak keningje abang ke fencing kangkaiji pu. Sita rat akemang halaso kachesong pen ta rat atum non pu ta rat atum ke eviction nangji pusi kipu. Sita alanglitum kopi pen kematha lone, dak abang biri kangpaiji pu alamsi alanglitum pinchonglo. Biri kangpai ke la kopi aphanlo. Nelitum eviction si ketoi, biri kangpai le ketoi kali nelitum. Lasi alanglitum same munthi pameni, jongsi lake eviction si lang, eviction si bom pulote lake nelitum ke la-an si kachesong abang ke nelitum dengpon nangkokpo. Lapen alangli jongsi rat athengno, alangli la ingcham pu kipu apot diya chohanghe pulote nelitum ke chesong bompo lake, ingtontelo lake.